Kenapa? Aduh, dulu ngapa bang? Orang ngap-ngapan ditanya aja. Kayak ikan mujair lu. Duh, saya bingung bang, pengen nemuin abang aja susah banget. Ada aja rintangannya. Kenapa? Kenapa gua tanya? Berapa kali nemuin orang agak sehat. Hah? Tadi abang katanya ada di WC. Hah? Katanya abang ada 3 potong. Lu kira gua pisang goreng? Udah dong, jadi pegangin begini aja malu ntar kalau kelihatan orang katanya saya berdemenan lagi. Mau ketemu Pak Mamat kan? Iya. Pak, besok-besok kalau nemuin Bang Mamat, temuin saya ya. Saya kan sekretarisnya. Waduh, sejak kapan dia pakai sekretaris? Belagu amat. Ayo Pak, kita temuin. Nyok. Pak. Ngapa sih? Bang Mamat kan? Ya ampun, cerewet banget tak iya. Bang Mamat, Bang Mamat. Ada di dalam, Pak. Bang Mamat ada di dalam. Waduh, lu kagak salah bawa ini. Emang gua mau berdobol? Enggak ada. Wah, lu gila juga kali ya. Pak, ada 3 potong Bang Mamatnya. Ya ampun, Mamat 3 potong. Enggak. Lu juga gila. Ayo dong, Pak. Apaan? Pak, ayo masuk, Pak. Enggak. Ada 3 potong. 3 potong. Darling. Darling. Duh, ya ampun, banyak banget rintangannya. Ini apa lagi? Kenapa lu? Ya ampun, tong. Udah mandam sama gua dah. Sama orang gila sih. Ya, jangan. Iya, lu belum mari ya? Lu belum mari. Ya. Ya ampun, jangan apa, jangan. Nih, tuh. Tinggi ke atas langit. Ha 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 ha. Aduh. Siapa sih yang nimpuk? Brengsek banget tuh anak. Aduh, nasib, nasib. Mas lagi ngapain? Lagi bengong aja sendirian. Bang Mamat udah punya istri belum? Belum. Kenapa? Siapa yang mau sama Bang Mamat? Bang, setahun lagi kan studi saya selesai. Gimana kalau Bang Mamat tunggu saya? Boleh-boleh aja. Tapi mana mau bintang film sama saya? Siapa yang bintang film? Situ kan bintang film. Ah, Bang Mamat kocak. Saya ini calon pengacara. Kemarin bilangin bintang film. Bang, kalau perlu pengacara, panggil saya saja ya. Ya. Saya jadi bingung nih, kamu gila apa enggak sih, atau pura-pura gila? Siapa yang gila? Kok saya gila? Gimana bisa jadi pengacara? Bang Mamat, jangan bilang siapa-siapa ya. Saya ini lagi menyamar. Hah? Lagi nyamar? Jadi situ nggak gila ya? Nggak gila? Sama dong sama saya. Bagus, bagus, bagus. Saya nggak gila, cuman babe saya aja ajak ke sini. Situ saya bang bawa ke sini. Nggak ada. Sekarang ini saya lagi nyamar sebagai manusia. Nyamar sebagai manusia? Manusia. Sebetulnya saya ini bidadari. Bidadari? Saya juga lagi nyamar. Nyamar jadi kadal. Bintang film gila, kentut lu. Lu nongol di sini, di mana lu? Kenapa lu? Hah? Kenapa? Aduh, dulu ngapa bang? Orang ngap-ngapan ditanya aja. Kayak ikan mujair lu. Duh. Saya bingung bang, pengen nemuin abang aja susah banget. Ada aja rintangannya. Kenapa? Kenapa gua tanya? Berapa kali nemuin orang agak sehat. Hah? Tadi abang katanya ada di WC. Hah? Katanya abang ada 3 potong. Lu kira gua pisang goreng? Ini lu dari mana kok lu bisa tahu gua di sini? Iya, dari rumah. Si Polo yang ngasih tahu. Katanya abang sakit. Sakit apa? Sakit apa? Tahu-tahuan gua sakit. Iya, si Polo yang ngasih tahu. Katanya abang gila ya. Buset. Gila, lu lihat gua gila apa enggak? Gua kalau gila lu gua. Iya. Iya, main gigit aja kalau soek. Soek. Tetanus. Nek, apa lu? Hah? Bawa apa lu nih? Ya namanya datengin orang sakit, Bang. Ya wajar dong saya bawa oleh-oleh. Apa tuh lu bawain? Jamblang sama jawawut. Lu kira gua burung perkutut, jawawut lu kasih? Ya udah ketahuan begini bentuknya. Ya ini lihat aja tuh, apel, jeruk. Ada duit lu bawain gua gini ya. Ya boleh jual ayam. Ayam orang lu timpa ntar. Ya kagak, nggak ada potongan, emang kita maling. Nah ini apa segala? Ini. Talas Bogor lo gua awah. Ya, mentokinnya kemana kek? Ini belanjaan emak saya. Saya bawa sekalian kemari. Kenapa lu bawa ke sini? Masa gua suruh lu makan ginian mentah-mentah? Tadi mah rapi. Hah? Diantakin sama orang gila tadi. Ya ampun. Aduh, lu. Dah kalau gitu gua terima kasih banget deh. Tapi abang bener-bener sehat nih kan, nggak gila? Udah sehat gua. Ya, syukur dah abang. Ayo, ayo, mau gigit lagi nih. Masa gua gigit lagi? Jangan bang. Syukur dah kalau abang. Gua terima kasih banget. Lu inget sama gua, ya? Ya namanya kita sama kawan bang. Iya. Ya sabar. Gampang bagaimana beres? Gampang. Ya, gampang ya beres ya. Dia mah kan udah kagak diberesin juga, udah beres. Dia dari ujung sampai ke ujung ya begitu urutannya. Leng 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 begitu. Bukan maksud gue begitu, udah beres urusan mainan gampang lo. Beres, beres. Hah? Beres. Begitu ya? Rapi udah. Ya udah kalau begitu dah. Ya. Terima kasih banyak ya. Ya, ya, ya. Udah, lu bawa pulang tuh? Nah, bawa pulang, mau beli sayur. Ya udah, terima kasih banget. Ya, ya. Lu mau belum apa-apa lu pulang? Ya, ini mau di sayur ntar pada waktunya belum dateng, mas saya nyap-nyap. Ya udah kalau gitu. Ya udah, ya. Masih ya? Iya. Ntar dulu ah, gue masih kangen sama lu. Ada apa? Lu bilang gue gila. Ya, ya, nah. Kok mobil gituan, Cos? Mobil Mas Kardi lagi dibawa ke Jawa, be. Nah, ini mobil siapa? Mobil Haji Kadir. Ya, iya dah, daripada enggak. Dijaga rumah ya. Ntar kalau si Halimnya pulang sekolah, kasih tahu gue sama Nyak pergi ke rumah sakit ngambil si Mamat ya. Iya, be. Ah, belagu. Kebuan mobil begini malah dihina. Untung aja gua nggak bawain gerobak kuda. Nur, Nur, aduh lama amat sih lo. Abang teriak-teriak aja. Habisnya lo. Habisnya, habis melulu. Pantasnya jadi perempuan nih abang nih. Kok lo ngomong begitu? Habis cerewet. Ye, gua cuma nanya doang. Lu udah rapi apa belum dandannya? Gua dikatain cerewet. Nah, ya kan mesti masukin baju-bajunya si Mamat yang keren. Jadi kan berangkatnya? Iya. Iya lagi. Ah. Dari mana aja sih lo? Kerja lo ngelayap aja. Nggak ngelayap kok, Pak. Om habis ngantirin kembang kok. Ah, sudah, dah. Gue mau pergi ke rumah sakit, ya. Ambil si Mamat. Ingat ya, jangan pada ngelayap. Tunggu rumah. Iya, Nyak. Abang. Nggih, Bu. Bang, bukain pintunya. Iya. Tuh. Gue pergi dulu ya. Iya deh. Oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Terus. Out. Sos, Mbak Fatimah sekarang janda ya. Emang kenapa sih lo? Maksudku, Lo jangan macem-macem. Biar kata Pok Fatimah udah nggak ada apa-apanya sama Bang Mamat. Tapi lu kudu ingat, Bang Mamat tetap cinta sama Pok Fatimah. Loh, maksudku ya begitu. Nanti kalau Bang Mamat pulang, aku mau kasih tahu kalau rumahnya Mbak Fatimah udah pindah. Kamu belum-belum udah menuduh. Emangnya kamu? Emang kenapa gue? Kamu katanya mau beliin rumah Mumun. Duit dari mana? Gue jual lo ke Arab. Kali aja laku buat makanan onta. Gundelmu.